toute la génération, pour toute la population, c'est que les gens s'interpellent, se posent des questions en disant mais c'est où Hérouville et qu'est-ce qui se passe ici? Eh bien, je pense que aussi c'est une manière comme une autre de bien marquer notre jumelage, notre coopération et surtout l'amitié entre les peuples français et bien sûr marocains au travers de la ville d'Hérouville et d'Arfir. Et je pense que, c'est pas je pense, mais ce qui nous permettra encore une fois de continuer ce jumelage pour 1 an, 2 ans, 3 ans, pour des décennies et de préparer l'avenir pour les générations. Je pense que je le dis souvent, si on est là aujourd'hui, nous sommes tous des adultes, eh bien nous devons aussi travailler pour les générations qui vont venir à notre place, mais à votre place aussi, et de pouvoir continuer ces liens de partenariat, de solidarité aussi. Le terme solidarité prend toute sa dimension, et surtout dans ce qu'on peut entendre un peu partout, dans les tensions, des tensions internationales, les conflits internationaux, et bien de montrer aussi qu'il existe des actions de ce type et qui rapprochent les peuples, qui rapprochent la jeunesse et qui permet aussi de faire des ruptures plutôt des murs, mais de créer des ponts, voilà, de créer des véritables ponts en direction de nos générations, mais surtout de notre peuple. Voilà, merci de votre attention. Merci. في السياق اللي مشى فيه السيد العمده، يعني هذا المكان ولا هذه الساحه خصصت يعني باش كتكون رمز ديال العلاقه وديال ما بين جوج ديال الجماعات، وكذلك واحد الرمز ديال العلاقه الطيبه اللي موجوده ما بين المغرب وبين فرنسا، علاقات يعني منذ القدم. هذا المكان وهذه الساحه كذلك يعني تم من طرف المجلس يبدو انها واحد الساحه اللي تعرف واحد اقبال كبير في يعني في كل مساء كل يوم، خاصه نلاحظوا ان مجموعه ديال النساء الاخوات ديالنا يجيو لهذه الساحه، تبقى واحد الساحه اللي يعني رمز ديال الالتحام وديال الالتقاء ديال مجموعه ديال الساكنه ديال مدينه احفير، وبالتالي اللي في نفس الوقت هي رمز ديال ايروفيل سانكلير كومون وجماعه احفير لهذه التؤامه اللي عندها اكثر من 10 سنين حاليا، ونتمنوا لها ان شاء الله اكثر من يعني عقود اخرى، وتجي يعني اجيال مقبله وتلقى هذا الرمز مازال باقي اللي كما قلنا يعني يعبر على مدى العلاقه الطيبه الموجوده ما بين هذه الجماعات، ما بين لو كونساي ديال ايروفيل سانكلير وكذلك ما بين لو كونساي ديال جماعه احفير. وشكرا للجميع، شكرا للحضور، شكرا للسيد الباشا، شكرا لكل شيء القطر اللي حضروا معنا. نجي هنايا السيد لومان، السيد لومان نشكرك بزاف، نشكرك ترجم عليا. لا غير قول انا نشكرك بزاف مع الوفد ديالك، ونتمناو لك النجاح. راني قلتها لك ديك المره ونعاود لك ضروري، نتمناو لك النجاح، وانا غادي نجي لإيروفيل باش نتعاون معاك باش نبقى دائما الراجل. ونشكرك بزاف سيدي مع الوفد ديالك، وراك نشطنا لأحفاد. نشكرك بزاف، نقول لهم شي حتى الوفد ديالك ترجمة. C'est mandat. Ça fait 36 ans qu'il est depuis qu'il est là. C'est mandat. Alors je vais essayer d'en prendre exemple. Moi je vais faire mon 3e mandat et je vais essayer de battre sur le 7 mandats. Merci.